Nagosogeire omwancho muligire begataseni kyandizi TV boire byande onzi asogende tokabukwego kyane meroberi a imegataseni ke kuruba kete goikera chinga kibunechi yaragire ensa eyemo ya bono botuka sentunde nanto komena na sembe okwenekia buna tonyera ko batogosanga amona inganyale ko bagagwateka kuruba kera chinga kibuna echi Joshua Uta nerato Tanera gwetera somo nubwe manyereri terane guru kwa Josephat Amisingure nande kurende tikatoya nyore alitokwaliganetie omwancho muligire ya senchira yobwenge. Nataka kusema leo tuko na furaha kwamba koti imeamua kwamba hawa ndugu MCAs na dada MCAs walifanya kazi kulingana na sheria. County Assembly ya Kisii nigo yabwatetiri chiko chinga kichokurusia kiombeke lya County Public Service Board ekegambero kyanachire. Nibo ya ito ekaera yonzi tukanyemete tukanjombe tuakabese byombe tukaitira sanyinge engayemo ime ya Nyanguru nyali bali chache kubolyo bokonyi eli banyarako bakubwenia omwanchobo. Lazima vile vile tuwachukulie hatua wale wanaopatiana pesa kwa majangili, wale ambao wananunua mifugo walioibwa na wanasiasa vile vile. Umuwaziri bobolendi bwa ime Kithure Kindiki kurekura tentindi gochia asa wanasiasa. Karibu sana omwancho muligire tonyale ko bato gosanga amuna inyora amayayo na buigo emerobelio na boko nyara ko ba goko yebwate gwetera se mitanda yote ya Facebook Ndizi TV News digital na boy gwetera sensemo elia ya YouTube muna Ndizi TV News nyora boigo gwetera se website yetu ya www.ndizitv.net na boko nyara ko ba goko emanyanganya le ko ba gagwate kaimara ko ba yabono amaya ensa eyemo nigotogo ya chaka kurwa se county ya Kisii se omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati amo nagatia ba MC banyareko baba kogokera egetambo kirogio kona cha ekina anene asebatebire nigo omoroberio oyo nyarete ko bogwaka isko anene esemo elia yabokoreri ya County Public Service Board nyarete ko bogobwatia lichiko ekenekina kyanyarako bage kona chwa kwa amone kigambero ekemo imeya omochi okisumu kolengana na barabuni gaba MC bogo banyarako bagwesokia na kumubolia bono omugaba no yanyara ko bagago chaka buya korosia anene ekyombekyo elinde abo bisabanyara ko bagoso abisi nakone kyabuna emerobelio yobokorerwe county bwanyarire ko babo kogendro musakyo itomangana amaya Brighton Makori amona mangemono. County ya Kisii yabeire etabwati obokoreri bwa Public Service Board anene ekere body ya lengo yanyarekewa kusiko ne kamati eli yadinete kurigeria amangana anyaretega koretwa sebunge ye county ya Kisii na se umbaro monge bwa MC be county bakanyara bagwa ka service ye UISCO asirede kogenda goikase kambero kya Employment and Labor Relations Court se county ya Kisumu asibone kine kyana chitutukoro na ko betelia body ye kogenda ingasi yatebetabuna nigo county assembly ye county Kisii abwatitiri chiko asokobaka abu isko ingane yobono nigo yanyarige kwariganiwa n'umugabana we county ya Kisii Bauro Simba Arati. Wale ambao walikuwa wametolewa ofisini waliamua kwenda kotini na tukaheshimu uamuzi wa koti wakati wote, kwa sababu sisi ni wangwana kutii sheria za koti. Nataka kusema leo tuko na furaha kwamba koti imeamua kwamba hawa ndugu MCAs na dada MCAs walifanya kazi kulingana na sheria. Bono mugabana nigababolirie sasa tumefika mwisho. Na nitaomba wale ambao wote walihusika ambao walienda kotini, najua kwamba mnataka kwenda kwa appeal. Tunashukuru, ni haki yenu, lakini tunataka tuomba mtupee sasa wakati ndiposa tu confirm wale walimu ambao they have not been confirmed. Kuna watu wengi ambao hawajawekwa katika payroll na ni lazima body ikuepo. Kwa hivyo tunaomba hata wale ambao ni wanawasaidia, tunajua hii sio kazi yao, kuna watu ambao wako na wivu tu. Naomba kwamba mkubali yaishe. Mnyakirobo we committee ya labor man ba wana social welfare na after lingoba boigo urume MC we wodi yanyacheki
nere nigo asirire ukona chuoku wekambiro. We wrote a report before the Kisii County Assembly, and it was supported overwhelmingly. The board members were not satisfied with the procedure that we followed. They went to court. The case has been in court for some time, and today it has been proven that the Kisii County Assembly followed procedure in disbanding the Kisii County Public Service Board. And today I want to urge the governor of Kisii County to move with speed and constitute a new public service board so that our county can move forward. Ingane yo nigo yasirure nomwe musiwe wodi ya Bogeka Richmond Manani oibono nyariga kubure mugavana kwayereria na kubeka bodi enyi. Kwa kweli tumemaliza kama mwaka moja sasa hivi bila bodi ya huduma. Hii bodi ya huduma kuna wanafunzi ama kuna watu wengi ambao walikuwa wamemaliza, wengine walikuwa wanataka kuenda masomo, hawangeweza kuenda masomo kwa sababu hakukuwa na bodi ya kuwapa ruhusa ya kwenda. Kwa hivyo tuna furaha tele siku ya leo. Tunahimiza ama tunamsihi gavana aweze kuenda kwa haraka sana ili aweze kuweka bodi yenyewe katika kazi na ije kwenye kikao kule bungoni tuweze kupitisha bila kutisha, kwa sababu watu wetu wanaumia. Michael Masetumali neno mwe msio mochore uyunyariga kubori. Now that they have been sent packing, we urge them that they should cooperate with the government of the day. They support the incoming service board, and we expect so much from the service board that's coming. You know the message that they did, we don't expect them to meet you. Ngoriboteri getasini Candice TV ritariane Brighton Makori. Mbiamano omoriki oitwa mangana ama ya Brighton Makori asoroboti orwa senchera yobo ikirano togoska motwe nigo Alibato Mogendi oyo ole omogosoria bwekera bugengo yogia Gusii FC anyarete kobaga konyora chingoma chingaki arenge segeti kogosoria ngechi wiki bere chanyarete koba chigweta imense moya Kajiado kubatakana ne chingoma echo nigo anyarete kobaga kumia anene serigo tiriae ne chinsemo chinde chiomobere kolengana na Mogendi nigagoteba anyarete kobaga kwene kiabuna origiri ebito kibiranyara ko bikomosira anyara ko bagakonyora obubwenia oboikerano gati yabo komanwa asirigotiriaye elianyarete ko ali konyora chingoma bono nigo akoboria aba bantu bali babwate okugani okuya banyara ko bagwesoke na kwene kiabuna banyara ko bakomosira anyara ko igakonyora obubwenia bwabene omoriki oitwa mangana amayandemo Steven anyara ko igagotarera omogosoria oyo nabo igotwariganiria orobotiro kubwatia Adalbert Mogendi no mogosori we club kia Gusii FC kyo ikogosori ase league ya National Super League NSL oyunga keye mochi eserete bilabu bya Kiendege Jets, Sotik United amona Mayaka FC. Sechigosori tuachagete sise mupiro motangani tuanyarte kwa kanafika Bullet na soete ange second half na nyarte kobeke goli mashabiki akabana magogo monene. Magigayo kogosoreria Gusii FC sebene bitangani vya NSL niganyara koumia ase gosori gati ya Gusii FC na Kajiado United asegeti kia Ildamat chiwiki bere chia etire. Lakini tuanyarate kwa mupira ipake dakika yange ya 70 kanyora injari umuntu uyo nga ageto mupira karua sare kanyo receive karana ke pass akantumera aganta chokogoro kugoro nabo gwatengo gete nkanyara ko nyora ndi nyagitari kwa gwekisire lakini liu kambu ya ba kisire gate aliu kambu ya lakini chitaminals cheri irwe chibuto gete ne chiri comments wana jingo nyakoria bokonyi ndoro senyale kurwali korwa okoumia kwaye igatiro nigo kia motigareirere amone amati ayo konyora kwainse kurigyo bobwenia gwetera MRI amona kubarwa liru ase bakoerera goikira bono mbaranyora gusirwa konde gwensi gwetera oboteneri bwa Gusii FC arenge kwa ndo mupira Nairobi bango chiwagidara jani gogo ngatebu ngo kanyabaru mupira yalengo ni Monday ngo ngera barenge nyagitari once about 19 na bona ngo ligendo ka at least nyare ko bagi nkorwali no kereba enda bakairana Monday yunga tema chikatema wakesimi kanyaronde yo kubwata kurwa se family kunyara nkoyo
bokongumbura ororo kiagera abana bandi barobora bake bari chisukuru nonya baraguo obongo banyore kwasomerio bokongo ono nuyo buna sa time buna bitwalira bokongo banene okoboria bono na sabwato kuganio kuja gwesoki na komokonya gwisanekie nibo no buringoria bwa nyagetari boganeiri erio Adalbert airanirire gocoria nchete yenkoyo ase mara ganeiri chibesire wathi 20,000 cash arafu kuruogi nko ba manye the instant ye injury ngakichite ngana elinde ba mago ngadimiti kuchi surgery no ndara ma ni chibese irenga lakini nkaete surgery naro paka be chibese chiri gorunta nyale koleji so twari gusaba basani bari umupira across the board advance to umupira basani badaro bonsi gadresa mate gusaba tamanyetie tabadari nabo ndebwensi ora roche ngukunu negenteke kana bari ko soyo ko mufuko elinde mumuranya ko nyoro bokonya we nukuguru elinde anya kurigerie family yae aiga na seke joro kiage so ni abasoma gosori Adalbert Mogendi okosori ase timu ya Gusii FC gosori ase ligi ya National Super League na reko baka gwesoki da gusaba bokonyi kwene kyabuna egetiro kerebosio kyobo bwenye kenyarire ko bage kororo bigwa wetere gosiru gwetera abanchi bechi gosori amuna gwatani au asoko boria bono gwetere serikali wizara yechi gosori amone chi team gotoro ko igwana bene kuraine kibuna abagosori bakonyora okoumia ase chi gosori barigererie gugwetera chi team ne serikali gwetere wizara yechi gosori koripoteria DZTV kurwa igase ward ya Bogeka ward egotoka ase bonge ya Kitutu Chache South county ya Kisii eretariane Ndemo Steven captain 001 Mbiamono omasaki o itonde mo Steven asoroboti urwa senchira yobo ikiranu to tigariteme county ya Kisii anene kurwa se constituency ya Nyaribari Chache bono nigo enga AM kurwa se kenyoro kenyangure gotoka imenya Nyaribari Chache anyare ko bagwesokia nakoboria abantu bwate okuganio kuyabanyare ko bagwesokia na kweneke buna banyare ko babako basira elinde omoyo mwabo anyare ko bagakonyora obobwenia kolengana nabaraboni go Richard Mogere anyare ko baga gutwara omuchando bubureire amate eyoko ni akere keme kibanyare ko bagutwara singa kinyare ko bachigweta na wikira boniga nigo bono batigaire abataka nabo igo batabuga atinchirende baranyare ko bagusira na kweneke buna Richard Mogere onyare ko bagakonyora obubwenia bwabene omoriki oito Julie Kerubo nanyara ko bagwisanga amonenge yo ase kenyoro kenyanguru nabo igo taretera orobotiro kubatia Aragenda ronda twanyare goika ensema ya Nyanguru sublocation imeye constituency ya Nyaribari Chache ase twabato kumerana no mugaka Richard Mogere uyobeire gakorwara uboroire butari obomo asama yeda nguru kwa piece of Richard Morara Mainya seito gare Nyanguru sublocation Nyanguru case Kyogoro division Nyaribari Chache ase Nyanza amaroire niga beirega kumusongera Richard Mogere buna agotweresa igo naringe buya kuru bwana ngachaka kobo murandia ekre na chaka kurandia ngagenda chisukuru cyo burandia ekre na gada chisukuru cyo burandia nona nyore to burwaire bwa sukari ekre na nyoro burwaire sukari okuru 2013 ngaika 2019 nganyoro buru wa presa so gona ingo musada sabanta bange ono ngatuka na wetra stroke na sinyiro okora kirigendo wetere mechando ya maroiraya Richard no morugyoya babere bakone nibo yabo yonsi kwerwaria ase nonya bono batabwati kende nonya abana gotiga chisemi Bona enibo ya ito ekaera yonzi tukaonyemete tukanjombe tuakabese byombe tukaitira sanyinge bono na ikira senduaite mbwata atiferia na bana tubwate skuru bagosoma bande mbale secondary kuna batebi bande mbale primary bono kwenda nyagitari kera gusibu dialysis ri tukagosibu 9500 per day Wana kwenda twice a week ase nchi ya dialysis yo chikosibu chinyego kia garanti ya feret Wana yekira ase no ane transport yekubura una bona kwenda alenge yesterday nyagitari
igapiding transport ya buri noye nigo umurugyo ya Richard Masi obere kago chandika ase atari kogenda kebarua kende gyonsi erinda komorenda Richard egento kiaretire nchara ase family bono korwarwara go support ya lenge family ya sengenzi abana ko ande school nanje go korana lenge kebarua twa bwatera na twa support ya abana lakini wone ngekera kurumuna arwarete bona abana no ajini school mbali go soma biya fees ya chakere ko bobo kong abande kiagera abande mbaro abake bono nanje ngatige gasi kiagera gwikabona munasi siko kiagera tari kunyara gonjoka wikamu oberange omonjore omunasi munali siko kwanya kumonjora kwa musapoti kwa mogendi bono nabayere gasi engong nigo Richard anyare gusaba bokonyi ese abasamaria boigo abarai bagusi komakonya erinda nyare kogendera no bobweni ase enyagitari gabono mbunigete krema ikera na kingwereire gwiche yo musanya ankonya tinali kumne bema igonde omuntu bwo ekrema lakini te process tiraswa gabono nguburi abantu ba TV ya ndisi egere andonsi asomontarandole egere anyale gonkonya samabira injili asamabira Kristo asenkoro yo wanja oyora kununi mwakiremia mono bono nabego takeru anyole kendo ndo bwate support ende yonsi anyale kumo support somo yo wanja ingo reporter ya Ndizi TV korunyari bari chache ndoke Julie Kerubo Biamono omuriki oito Julie Keruba soroboti orwa senchire bo ikirano to kuroro to ligerelie amangana arengete obosombi anena se sector ya boda boda seli tukolia lero gwetania abarai kurwa se stage gwetania emerongo etatu ba boda boda imeko imeye sub county ya Kitutu chache South Banyarakoba bakomerana ase omochi omosocho asekirenga yokwenekinga Banyareko bakorotota obokoreri obiyana boigobomo ase sector eyomosaki oito mangana amaya dipo na sanya Nyarakoba gwikirana somo yego yona gutwariganeria orobotiro kubatia Asentire yemo yogo keania chisegi na koleto murembe anena se sector yobosombi ya bodaboda nigo abarai kurwase sub county ya Kitutu chache South bakorege karokiabo kia bene na baraya banene kurwase county ya Kisii mangana naralenga makama ke abamurabana na nyora maramiko boyeta sub county chons bari kuramika igoro yo muchanda wa municipality igona atenenere gango tebanga municipality elino ne capital city ya Kisii county oikakero muntu kuru sub county yage ndo lakini yakogenda na maskani ekera ikiro kora harassment yesire bantu bito banyako harasiwa kaikirie customer aywa maskani ya nanda irana sub county yaye Oigoni go Banyara kuralia omorembe anene asaba onchorolia bagenderete kwenyorera chingelia chiabo gwetera ase sector yobosombi sana no konyoko base municipality yede ya Bosongo abantu baito no gutamanyanga municipality taliero ebwato buraibu county nincho mu president okisi county bwapa no nye municipality yerese yane igona asabire abarundi bane bonse amasikani yale no nye na musana no lyo betali mu Bosongo ningenderete ko beke makanisi mwengi yana ndine ikaransti aba murabalia ningenderete ko batebinga basike abakurusiko bagosaso muchito municipality komenta nayo ni gabana boda boda bago kerai getambukire kyon nagosaba abana siasa gotiga kubatumeka abana boda boda aswe chinjera chitali chingiya bagokire mono asengencho mu president itochira atabire ngamani bono kuchakira boneka yabeire na ande ntonyora muchandonde bwezi ase county yetu igatu watu rogo semeringa ntokore gacia sobwamo kuno mwana boda boda konyo kumenya kigunkole kole boso okumenya kigugo to amenya kiwa senga kientambe infanti bona gegera kwana igakwana bakanjo manyana narema na ntwa kwana to kebekanga abana siasa igo baguti bayingiria ase amangana boda boda bato tumeka bobe omunyakirogo bwe sub county ya Kitutu chache South Kebinobiri igo igonyara gokulira abaiboli kolenda abana babo chingakie chibono bale asomutimo bwege kegetambe ambekanya kubatebindinga bwa school cha Sekiru ntoramo kulingana na machika ali president yange atenda ya sub county yiga abana bali babungire chiskuru tafadhali abaiboli bali mu bwate chibigiti mgoto abana gocha sector yitu ya boda boda
tabatari ntwaigwanana unabona gatokonyora umwanafunzi ubwate pigipigi nebanga ne yaino epigipigi president nantebi unatokonye bwata erongonye iro office ya president aja konye uyu mutinyo kabere igo bona bayikoli bari mondigereti ariko basaba kabe makini tubwaterane bigere tokini abana baitasinjerere ngiya basika magana boda abana baiseke na bana bugato basike bigere ngakie gocho January tonyore ngabana baita baiseke baso school bale bonzi chingakie chioni go banyara go semigwa chinjera cyo keani obotutukanu anene asogotumeke bill elio kwegendereria asebyombe ao possible transactions in huge ko usange mchale to this mutako cha transaction ni simbiae abwisako cha kutumia paybill hii kisibo ndiko cha kuwa amonia account number naye kitambulisho kiae so tatonyara ko transactions kwa simbiae na ndonyara ko lelo ko etere simbiae onyara waka na etere simbiae na ndonyara ko kinia loan limit ya ikonka gatenga interventions cyo mugaba na bigite in place chichi to kubwa na into na leadership ya boda kuhakikishanga naone chi company chichiko ya kulia nyama tune credit chire interest ile gorake cha reduce kwa chansaga ginko reporter ya Ndizi TV korwase chiro ya Mosocho egotoke ward ya Bogisero meyebunge ya Kitutu cha South elitari ya Nendi Pon Asanya Yamano omoriki oito dipo na sanya saroboti urwasenjerebo ikiranto tugarite agwo gati yabaraya banyarakoba bagokirana asomusangirekano yuba baterende babana boda no mu MC we ward ya Bugusero Vincent Abuga uyo iralibaga Eliona kobole abana boda banyarakoba gwetanga na gutume gubobe amona basiasa chinga kiboiganyara koba gakobole bosibole banyarakoba roro anene chinga ki abaonjolia abo boda bagendrete no bonjoli bwabo anene ase ubogatagati Womucho Bosongo. Abantu ba boda ine sekta erengia ya konyire ensemo ya transport because rero igo inyore nonye nabantu bali bagasinyurugo rwa makolime epigipigi yego ete yaso abakanyumba ontagete gusabanga umugende te bari gasi unabana boda ritanga ni mwanje mutwaro molembe inumwika banyene unabana boda mubaise wanja abana siasa tubatumye ufi because induna bana siasa egasi tunugo batanga ni mutu negere mwa umire na bera tuke ngamuji konyoranje uno siasa so igonda yetego basabanga turende sana gotoko batumia senjerengia irinde nga tuinyure nga setokuru gotwagenda kogenda chipigipigi ndubwate family twatiga maega ikero kende gwato gosemeringa gokwira na maragoba no gwate sakara oyimugityo kogenda nero nyumba ali bosongo tikango kero montage ndora kole biasara asengenjo no mojo kwagajuna kero muntu ebe na abe sub county ya Kitutu cha South ebe nyaribari chi sub county chonzi kyanda tikango chikore boda songa no bosibore nabantu bari bakekero kende bakore to muchando tikanga akore section ya yuno murai make sure ngorozi leadership ya yabere kwekirago omwancho morigire no toko ya butolera amaya senchiro bwikirano ensa eyemo ya bono butuko tigangire bagiri gwakiranga byamono hasoko ene kiabuna kwanyalira kwa bogosanga amo 90 nabo yogwetera sebirengereri byao ngati ya bali narokorokunga Godfrey Ondi mukuruchinsemo chenyama cha gotabanga tikatonyara ko batuko bwaterana elinde omogosoria oyo mogendi anyare koba gakonyora obobweni agati ya balia kirokende bagene tukoba bakubwatia amayeite maragoba ya bono Joshua utanero nyarakoba kweneke buna gochere wetera somonwa wemanyerero chinga kipetra mokeira nyarakoba kweneke buna chibicha amonelio gichago cheira sencherio boy kirano litira ngoro kwa Josephat misi ngombe na tole amona echinsa isato chabo no botuko edintu nyarakoba to kwemanya aya amona yanda mange togenda tokobo to kwaligane kurase MSA to ya maya